Hit. Bra! Tyck det gött. Tyck det gött. Ja, flick. Ja. Nu kom till det. Ask. Kom. Kom här. Sitt. Sitt. Bra. Bli. Go! Jag tränar på agility. Åh, så duktig gud. Ja, så duktig gud. Åh, så är det. Åh, så är det. Ja, tack. Bra gud. Okej, Ask. Nej. Kom igen, kom igen. Sitt fot. Bra. Bli där. Go! Jag syns han är så artig. Åh, oh, så gøy! Ja, mistet du den? Det skal være som om vi sliter litt. Ja, vi sliter litt. Oi! Ah, slipp! Åh, oh, du! Oi, oi, oi. Så spretten. Slipp. Nå. Slipp. Bra. Takk. Nei, takk. Sitt. Bra. Go! Yeah! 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 Oh, it's okay. Oh, it's okay. Push. Oh, it's okay, Moshi. Oh, shit. My stash guest. Oh, okay, my stash guest. Wow. Bra, sitt. Flink ut. Ta pent. Dekk. Dekk. Bra. Bli. Bli der. Bli. Så trener vi på at jeg skal klare å gå rundt da. Ikke så veldig enkelt. Bli der. Bra, Ask. Bli. Bra. Prøv å komme opp og sitte. Sitt. Sitt. Bra. Flink ut! Så, kan du få litt fri. Sant? Fri gutt!